Sí, Y usted también conoce el camino. sí, hijito. Es por allá en la maldita. ¿Dónde siguiendo a mi tío? ¿Arriba no? Sí, Sigan las piedras del tubo. Espérense, Pedro. Aquí entramos, sí, ¿verdad? Entramos mal entonces. ¿Ya viene eso? Siguiendo, ya viene, pues se va. ya va oscureciendo, amigos, ya casi no se ve el cafetal, no se ve el camino. Nos estamos guiando con luces de los celulares. Así es como estuvimos gozando de la naturaleza.